Mālō e laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē. Fiefia ke talitali lelei pē kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga ki he houa ni. Vakai ko ia ki he ʻuluʻi ongoongo. Tō folofola ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ki he ngaahi aʻusia ʻa Tonga ni, tupu mei he feliliuaki ʻo e ʻea lolotonga e konifelenisi ʻi Sipite mo e fekau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taimi ke mole noa. Kau e feʻauhi lova kaka niu ʻi he tokateu ko ia ki he taimi hake ai ha peau kula. Pea sula e sino ʻo e pekia ne mālōlō ko ia mei he maama ʻi Vavaʻu ke mahino e tupuʻanga ʻene mālōlō. Ko e vakai leva eni fakaikiiki. Naʻe tō folofola ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono lolotonga e fakataha ko ia pe ko e konifelenisi ʻa e kautaha ngaahi puleʻanga fakatahataha ʻi Sipite, ʻa ia ʻoku fekauʻaki mo e feliliuaki ʻo e ʻea pe ko e ʻiloa ko e COP27, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi aʻusia ʻa Tonga ni koeʻuhi ko e ngaahi taʻau mei he feliliuaki ʻo e ʻea. Ko e fakaikiiki e talanoa ko ia ki he houa ni mo Malia Guttenbeil. Ko e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono lolotonga ʻa e konifelenisi ʻa e kautaha ʻo e ngaahi puleʻanga fakatahataha fekauʻaki mo e feliliuaki ʻo e ʻea, mo e mahuʻinga ke fai ha ngāue ʻi he vave taha koeʻuhi ko e kahaʻu. Your Majesties, Your Royal Highnesses, Secretary General, Your Excellency Abdel Fattah el-Sisi, President of the Arab Republic of Egypt. Naʻa ne folofola ʻo kamata ʻaki ʻa ʻene talamonū ki he Palesiteni ʻo e konifelenisi ʻi hono tataki ʻo e fakatahaʻanga, pehē ki he kau ngāue mo e fonua ʻi hono talitali lelei ʻa e kau folau ki he kolo ʻo e melino. Naʻa ne folofola ki he ola ʻo e fakataha COP26 mo e mahuʻinga ke toe hiki tō ʻa hono ngāueʻi ʻo e taumuʻa mei he fonua takitaha ke aʻusia ʻa e ngaahi tukupā naʻe fai koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi uesia ʻoku hoko tupu mei he feliliuaki ʻo e ʻea. Ko e taumuʻa ʻo e konifelenisi hono 27 ke ngāue maʻa e kakai, pehē ki he Palanite, ʻa ia naʻe tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku hoko ʻa e kaveinga ke ne toe fakamanatu ʻa e mahuʻinga ke vave ange ʻa e ngāue koeʻuhi ko e Palanite mo hono kakai. Naʻa ne folofola ko e lolotonga ni ko e ngāue maʻa e kakai pehē ki he Palanite, pea ʻikai ke ngata ai, ka ke tali ki he ngaahi taumuʻa ngāue kuo ʻosi fokotuʻu. Naʻa ne folofola ʻa e mahuʻinga ke ngāue fakataha koeʻuhi ko e ngaahi nunuʻa ʻoku hoko ia ki he tokotaha kotoa pē. Naʻa ne folofola ai ko e lolotonga ni ʻoku ʻikai ke toe maʻu ʻe he kakai ia ʻa e koloa ko e taimi. Naʻa ne folofola ko e ongo pole lalahi ʻe ua naʻe fehangahangai mo Tonga ni tupu mei he pā ʻa e moʻunga afi ʻi Sānuali. Ko e ongo pole ko eni naʻe kau ki ai ʻa e fiemaʻu vivili ha vai inu ʻoku maʻa mo malu ki hono maʻu fakaʻaho, ke pehē ki he ngaahi meʻangāue ki he fefonongaʻaki ʻe ʻikai te ne ʻuliʻi ʻa e ʻātakai. Naʻa ne folofola ki hono huluʻi mai ʻe he pā ʻa e moʻunga afi ʻa e fiemaʻu ha ngaahi tangikē vai maʻa mei he ngaahi tukui motu, pea ʻoku ne tuhuʻi tonu mai ʻa e fiemaʻu ko ia ke ʻi ai ha ngaahi tangikē vai ke maʻu pē ʻi ha faʻahinga taimi, tautefito ki he taimi ʻo e fakatamaki. Naʻa ne folofola ʻoku fiemaʻu ha ngaahi maʻuʻanga vai fakafou ʻi ha ngaahi tekinolosia te ne fakapapauʻi ʻoku maʻa ʻa e vai, pea malava ke ngāueʻaki ʻa e maʻuʻanga ivi malava ke fakafoʻou. ʻIkai ngata ai, ʻoku fiemaʻu ha ngaahi meʻalele ʻoku ʻikai ngāueʻaki ki ai ʻa e ngaahi mīsini hangē ko e lolotonga ni, koeʻuhi ko e ʻuli lahi ki he ʻātakai. Ko e fokotuʻu leva naʻa malava ke ngāueʻaki ha ngaahi meʻalele fakafou ʻi he ngaahi mīsini fakafou mei he maʻuʻanga ivi ʻo e havili. ʻI he tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio ko e fakatamaki ʻi he ʻaho 15 ʻo Sānuali ʻo e taʻu ni, naʻe lahi e ngaahi ʻapi nofoʻanga ne maumau mei he peau kula ko ia ne pā, ʻi he pā ko ia e moʻunga afi, pea ʻi heʻene pehē ʻoku moʻutāfuʻua e kakai koeʻuhi ko e fiemaʻu ha ngaahi feituʻu malu ke nau fetukutuku atu ki ai. Ko e founga leva ʻi he folofola ʻa ʻEne ʻAfio, ko ha fengāueʻaki fakataha ki hono tauʻi ʻa e ngaahi nunuʻa kovi mei he feliliuaki ʻo e ʻea, koeʻuhi kae malava ke fakahoko tokotaha pē ʻe Tonga ni. Ko e fakaʻamu leva naʻa malava ke toe tokoni mai ʻa e ngaahi fonua muli ʻo hangē ko e tokoni naʻe maʻu ʻe Tonga ni hili e pā ʻa e moʻunga afi. Ne fakamālōʻia ʻi heni ʻe ʻEne ʻAfio ʻa e tokoni kotoa pē naʻe fakaaʻu mai lolotonga e taimi faingataʻa ko e fakaakeake mei he pā ʻa e moʻunga afi. Naʻa ne toe tō folofola ko e founga leva ʻe ola lelei ai e taumuʻa ngāue ni, ko e felotoi ʻa e ngaahi fonua ʻo māmani ki he ngaahi taumuʻa ngāue māʻolunga taha, pea nau ngāue fakataha telia naʻa hahaka hake ke toki fakahoko ha ngāue ka kuo tōmui. ʻI he tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku fehokotaki ʻa hono kakai mo e ʻōseni, pea hangē pē ko e ngaahi fonua kehe ʻi he Pasifiki, ʻoku fakafalala Tonga ni ʻi he ngaahi meʻa moʻui ʻo e ʻōseni ke maʻu meʻatokoni mei ai. Pehē ki he maʻuʻanga moʻui, kae ʻumaʻā ʻa ʻene fehokotaki ʻa e ʻōseni, kae ʻumaʻā ʻa ʻene fehokotaki ʻa e ʻōseni mo e talatuku fakaholo ʻo e fonua. Naʻa ne tō folofola, kuo tā tuʻo lahi ʻa e malava pē ʻe he kakai Tonga ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi fakatamaki fakanatula lahi. Ka ʻoku hoko ʻa hono toutou ʻahia ʻa e fonua ʻe he ake māʻolunga ʻa e fukahi tahi, ko e tafia ʻa e matāfanga mo e mole ʻa e hākau feo ʻo toe liunga tolu ange ia ʻi he ʻavalisi fakamāmani lahi, ʻo ne uesia ai ʻa e tuʻunga mateuteu ʻa e kakai ki he fakatamaki. Koeʻuhi ko ʻenau feʻao mo e ngaahi faingataʻa lahi tupu mei he ngaahi taʻau ʻo e feliuliuaki ʻo e ʻea. ʻOku mahino foki ko Tonga ni ʻoku fika tolu ʻi māmani ki he ngaahi fonua ʻoku tuʻu laveangofua taha ki he ngaahi nunuʻa kovi ʻo e feliuliuaki ʻo e ʻea. Naʻe meʻa ʻi he polokalama ni ʻa ʻEne ʻAfio ko e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ko e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea Nōpele Fakafanua, Palēmia Huʻakavameiliku mo e toenga ʻo e kau fakafofonga mei Tonga ni ki he fakatahaʻanga ni. Ko e tokateu ʻoku mahuʻinga fau ʻi he taimi ʻo e ngaahi fakatamaki fakanatula. Naʻe fakahoko ai ʻi he ʻaho ni ʻa e polokalama tokateu pe ko e ʻahiʻahi fakafonua ʻeni ki ha taimi ʻe hake ai ha peau kula, mo e ngaahi feʻauhi kehekehe ʻo kau ki ai ʻa e feʻauhi lova kakaniu. Ko e konga e ngaahi tokateu ʻi he taimi ʻe tuku atu ai e ngaahi fakatokanga peau kula. Ko e polokalama ni ʻi Navutoka ʻa ia naʻe ʻi ai tonu ʻa Liliani Polutele ʻo ne mai fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia. Koeʻuhi ke mahuʻinga ke ʻilo mo mahino ʻa e ngāue ʻoku pau ke fai ʻi he taimi ʻoku tuku atu ai e fakatokanga ko ha fakatamaki ʻoku tuʻunuku mai, naʻe fai ai e polokalama ʻahiʻahi fakafonua ki ha taimi ʻe hake ai ha peau kula. Ko e polokalama ʻahiʻahi ne fai ia ʻi Navutoka mo Nukuleka. Naʻe tataki pē ʻe he ʻŌfisi Fakafonua ki he Ngaahi Fakatamaki pe NEMO ʻa e polokalama fakafonua ko eni mo e taumuʻa ke ʻilo ʻa e ngāue totonu ke fai ʻi he taimi ʻe hake ai ha peau kula, ʻo kamata pē mei he taimi ʻe tuku atu ai e ngaahi fakatokanga ʻo fakafou ʻi he ngaahi meʻa fakaongo leʻo lahi. Naʻe ʻi Navutoka ʻa Vea ʻAfa mei he NEMO ʻo ne fakamatala ki he mahuʻinga ʻo e polokalama ni. ʻA ia naʻe kamata e tsunami ko eni ʻaki ʻa e kiʻi senalio pē naʻe tuku mai, ko e fakatatau pē ki he meʻa ko eni naʻe hoko ko e Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, ʻa e pā ko ē Moʻunga Afi. ʻA ia pea mei ai leva te ne fakatupu ai ha tsunami, pe ko ha peau kula, pea mei ai leva te tau fai leva e polokalama ko e fetukutuku fakavavevave. ʻA ia naʻe fakahoko ia, lava kakato ia ʻi he ʻaho ni mo e ʻapiako ʻa e GPS ko ia ʻa Navutoka. Pea ʻoku fakafiemālie pē ngaahi ola ko ē naʻe maʻu ʻi he ʻaho ni, ʻi he taimi ko ia ʻe aʻu mai e fānau ki he feituʻu ko ē naʻe fai ki ai e fetukutuku. Pea mo e tokolahi ko ia ʻo nautolu naʻa nau aʻu mai he taimi ko ia naʻe fakafuofua ko e taimi ia te nau aʻu mai ke nau hao malu. Lolotonga ʻeni ne kau atu ʻa Maile Malekamu, Manatu Vaʻinga, Manatu Vave mo Rachel Tuʻakalau ki he polokalama ʻahiʻahi fakafonua ko eni mei he Lautohi Puleʻanga ko ia ʻo Navutoka, ʻo nau fakamatala ai ki he mahuʻinga ʻo e polokalama ni, koeʻuhi ke tuʻu laveangofua honau kolo ki he peau kula. Hoko ha fakatokanga peau kula ʻe lava pē ke u fai e founga ko eni ke maluʻi ai au mo e fāmili he fakatokanga peau kula. Mālō. Ongoʻi e fuʻu ilifia. Pea naʻe ʻikai ke u ongoʻi au te u lele. Ka naʻe hanga ʻe he kiʻi taʻahine ia ʻo ʻai ke u humu. Pea u ongoʻi au ia te u tonu he lele ko ē mei he 10. Pea u fakakaukau te u lele ke ʻoma, ʻosi ko ia, pea u aʻu mai ki heni kuo u tonu. Pea u ongoʻi leva kuo u tonu, kuo u mate he, mui he mate lele mai ʻa e kau maikako. ʻIlo e founga ko ē lele kapau ʻe hoko ha fakatokanga tsunami. Pea u ʻilo e founga e lele he, pea u ʻilo mo e hala ko ē ke lele ko ē ki māʻolunga. Tokoni e polokalama ke ʻoua ʻe ilifia. ʻOku fakafuofua ki he miniti ʻe 2 ki he 3 ʻa e vahaʻa taimi ko ē ne lele mai ai e fānau ako fakataha mo e ʻihi ʻo e kau faiako mei he Lautohi Puleʻanga ʻo Navutoka ki loto ʻeni Ko e fakakaukau ʻo e fakaangaanga ko eni ke fakahaofi e moʻui ʻa e fānau ʻo ka faifai ange kuo hoko ha fakatokanga peau kula lolotonga ʻoku kei ʻi ʻapiako ʻa e fānau ako. Ne malava ʻi heni ʻo fakaʻekeʻeke ʻe he ongoongo ʻa e Letiō Tonga ʻa e niʻihi ʻo e fānau ako ʻoku nau fakahā ʻenau fiefia ʻi he malava ko ia ke nau kau ʻi he laulau ʻi he kau ʻi he polokalama fakaangaanga ʻo e hoʻatā ni, ʻi he mahino ʻoku toe tokoni eni ki he fakalahi ʻenau ʻilo ki heʻenau ngaahi ngāue mo e ngaahi founga totonu ke nau fai ʻi he taimi ʻe hoko ai ha fakatokanga peau kula. ʻI he lava mai ko ia e fānau ki he ʻēlia malu ko eni, ʻoku ʻosi ʻi heni ai ʻa e niʻihi ko e kau ngāue eni, pe ko e niʻihi eni ko e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e potungāue pe ko e ʻōfisi ʻoku nau tokangaekina ko ia e ngaahi fakatamaki pea mo ʻa ia ʻoku ʻi heni ai ʻa e kolosi kula, kau ki ai ʻa e Potungāue Tāmate Afi mo e Potungāue Polisi, ko e fakaʻamu pē ke fakapapauʻi ʻa e hao mo e malu e fānau lolotonga e polokalama fakaangaanga ʻo e hoʻatā ni. Mei he Lautohi Puleʻanga ʻo Navutoka maʻá e Ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Liliani Polutele. Naʻe fai e sula ki he sino ʻo e pekia ʻa ia naʻe mālōlō koeʻuhi ko e maama ko ē naʻe hoko ki he fale nofoʻanga ʻi Vavaʻu ʻaneafi. Ko e faikī ko e talanoa ko ia mo Malia Guttenbeil. ʻI he fakamatala mei he kau polisi, ʻe pau ke tomuʻa fakapapauʻi ʻa e makatuʻunga ki he mālōlō ʻa e pekia, pea toki mei ai ha hoko atu e ngāue kau polisi ʻo hangē ko ha fakaʻilo pe ngāue fakalao. Ko e pekia ko e faʻē taʻu 46. Naʻá ne mālōlō ʻi he hengihengi ʻaneafi mei he maama naʻe hoko ki he fale nofoʻanga naʻe ʻi ai fakataha mo hono husepāniti. ʻOku teʻeki mahino e tupuʻanga ʻo e maama naʻe hoko, ka ʻoku kei fai e fakatotolo ki ai e Potungāue Tāmate Afi. Ko e fakamatala pē ʻoku malava ke maʻu ʻi he lolotonga ni, naʻe kamata ʻa e maama mei he loki maʻu meʻatokoni ʻi he fale, pea toki kapo kotoa ʻe he maama ʻa e fale nofoʻanga, ʻo ʻikai malava ai ke toe hola ʻa e pekia mei ai. Kae kehe, ʻoku hoko e maama ko eni naʻe toe fakamamafaʻi ai mei he Potungāue Tāmate Afi ʻa e mahuʻinga ki he ngaahi fale nofoʻanga ke fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ha feituʻu ʻi he ngaahi fale nofoʻanga ko e holaʻanga ʻi he taimi ʻo e fakatuʻutāmaki, koeʻuhi ke faingofua ʻa e hola mei he fale nofoʻanga. ʻI he hiki atu ʻa e ongoongo ko eni, ʻoku kei fakatatali ʻa e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga ki he ola ko ia ʻo e sula ne fakahoko ki he sino ʻo e pekia. Naʻe fakahā ʻe he finemui Tonga ʻa ia ʻoku ne taukaveʻi e mahuʻinga ko ē ʻo ʻōseni mo e ngaahi taʻau ko ia mei he feliuliuaki ko ia mo e ngaahi uesia ʻoku hoko, ʻa ia ko Mia Kami, ʻa e mahuʻinga ko ia ke kau e ngaahi kaveinga ni ʻi he silapā ako koeʻuhi ke mahuʻinga mālie ki he fānau ako, pea na fili ke tonu koeʻuhi ko e kahaʻu, mo e fakaʻau pē ko ē ke toe fakalilifu ange ʻa e ngaahi uesia ʻoku hoko ki he ʻātakai, makatuʻunga eni mei he ngaahi feliuliuaki ʻo e ʻea. Tau vakai heni ki he fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia. ʻI he fakamatala ko ia ʻa Mia Kami lolotonga e polokalama ko eni, ʻa ia ko e polokalama makehe eni ʻa e kautaha mītia Tonga ʻoku ʻiloa ko e Press Club. Ko e kaveinga mahuʻinga eni, he ʻoku felāveʻi mo e moʻui fakaʻaho ʻa e kakai, mo e ngaahi uesia ʻoku hoko ki he ʻātakai. Ne polokalama ni foki ʻa e fānau ako ke nau ʻeke ʻa e ngaahi fehuʻi kia Kami ʻo fekauʻaki mo e mahuʻinga ʻo e polokalama naʻe kau atu ki ai, mo e ʻuhinga ʻoku ne ngāueʻaki ai e mūsika ke teke ʻaki ʻa e kaveinga ʻa ia ʻoku ne poupouʻi. Lolotonga e polokalama, ne hiva ai ʻe Kami e ngaahi hiva ʻe fā naʻa ne faʻu ʻo fekauʻaki mo e feliuliuaki ʻo e ʻea, ko hono tauhi e ʻōseni, ko hono tauhi ko ia e ngaahi tala tukufakaholo, mo e ngaahi kaveinga kehe pē. Ko e ngaahi kaveinga ko eni ʻoku ne fakamatala ai ki he mahuʻinga ʻo e ʻōseni, he ʻoku ne fehokotaki ia mo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Naʻe fakamamafaʻi ai ʻe Kami ʻa e mahuʻinga hono tokangaekina makehe ʻo e ʻōseni, koeʻuhi ko e mataʻikoloa mahuʻinga ʻo e fonua. He ʻoku felāveʻi tonu ia mo e tala tukufakaholo ʻa Tonga ni mo e hisitōlia, ʻa ia ʻoku ʻiloa ai ʻa Tonga ni he kuohili mo e kau kaivai ʻi he folau ʻi he vaha. Kae kehe, lolotonga e konga ko ia ʻeke fehuʻi e polokalama, naʻe ʻeke ʻe he tokotaha ako mei he akoʻanga ko ia Act Community kia Kami pe ko e hā e ngaahi fokotuʻutuʻu kapau ʻe hoko ko ha minisitā pe ko ha palēmia ʻi he kahaʻu. Naʻe tali ʻa Kami ʻo pehē, kapau naʻe hoko ko ha minisitā, te ne teke ke kau e ngaahi lēsoni fekauʻaki mo e feliuliuaki ʻo e ʻea mo hono tauhi e ʻōseni ʻi he silapā ako, Koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ke kamata ʻa e ako ʻa e tokotaha kotoa he ngaahi kaveinga ko eni kei taʻu siʻi. ʻOku tui ʻa Kami kapau ʻe fakahoko eni ke kamata kei taʻu siʻi ʻa e ako ki ai, ʻe ʻi ai ʻa e mahino mei he kakai ʻo e fonua ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e nofo, mo e ngaahi uesia ʻe hoko ki he toʻutangata ka hoko, ka ʻikai ke fai ha ngāue lelei mo taau ki ai ʻi he lolotonga ni. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku toe fiemaʻu ʻe Kami ke hoko atu ʻa hono tuʻuaki e kaveinga fekauʻaki mo e feliuliuaki ʻo e ʻea ki he ngaahi tukui kolo ke fakapapauʻi ha founga ʻe lava ai ke nau ongoʻi malu mei he ngaahi nunuʻa kovi feliuliuaki ʻo e ʻea. Naʻe pehē ai ʻe Kami, ʻoku mahuʻinga ia ki he fānau toʻutupu ke nau poleʻi ʻa e mātuʻa mo e kau taki, pea ʻoku ʻikai ke ha ʻulungaanga taʻefakaʻapaʻapa ia, ka ko e founga ʻoku malava ke fai ha talatalanoa ʻo fekauʻaki eni mo ha ngaahi founga ʻe malava ke tokoni, koeʻuhi ko e ngaahi uesia ʻoku hoko makatuʻunga mei he feliuliuaki ʻo e ʻea. Mahino foki naʻe kau atu ʻa Kami ʻi he foaki mei he tali fakalāngilangi ʻi Vanguard ʻa e kautaha ʻa e ngaahi puleʻanga fakatahataha pe ko e UN, ʻa ia ko e foaki pale eni ʻo e taʻu ni, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ʻoku ne fai tautefito ki hono taukaveʻi e kaveinga fekauʻaki mo e feliuliuaki ʻo e ʻea mo e ʻōseni, mo e ngaahi uesia ko ē ʻoku hoko koeʻuhi ko e ngaahi taʻau mei he feliuliuaki ʻo e ʻea mo e ʻōseni. You first need to change. You first need to change. ʻOku fakamahuʻingaʻi ʻi he uike ni ʻe he Potungāue Ako mo Ako Ngāue ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e fānau, ʻa ia kamata pē mei he taʻu ko ia ʻa e pēpē ʻo aʻu ki he taʻu 13. Ko e taumuʻa ko ia ʻo e polokalama ni koeʻuhi ko hono fakamanatua ʻaneafi e ʻaho fakafonua ko ē pe ko e ʻaho fakavahaʻapuleʻanga ʻo e longaʻi fānau, pea ʻoku mahuʻinga ai ke fakaʻilongaʻi honau mahuʻinga ʻi heʻenau tupu hake, pea ke tokoniʻi keitai kinautolu koeʻuhi ko kinautolu e kahaʻu ko ia ʻo e fonua. Liliani Polutele mo e fakaikiiki. ʻI he fakamatala ʻa e pule ʻi he vaʻa ngāue ako tokamuʻa ʻa e Potungāue Ako mo Ako Ngāue, Soana Kaitapu, ko e fānau eni ʻoku pelepelengesi ʻenau moʻui ʻi heʻenau tutupu hake. Pea ko e tokanga leva ke tokangaekina mo akoʻi keitai kinautolu ke nau maʻu ʻa e ʻilo feʻunga mo honau totonu fakafoʻituitui ki ha kahaʻu lelei. Naʻa ne pehē ko e taʻu ni ʻoku fakatefito ia ʻi he ngaahi tukufakaholo ʻo kau ki ai e faiva faka-Tonga, teunga faka-Tonga mo e ʻulungaanga faka-Tonga. Ne pehē ʻe Kaitapu, ko hono fakaivia mo hono fakalakalaka ʻa e totonu ʻo e fānau ki ha kahaʻu ʻoku lelei, ʻoku makatuʻunga ia mei he ngaahi koloa ʻoku tanumaki ʻaki kinautolu mei heʻenau kei valevale ki he taʻu 13. Ka lelei hono fakavaʻe ʻenau moʻui mei he taʻu ko eni, ʻe fakalakalaka ai pē ʻenau ʻilo ʻo aʻusia ʻa e taumuʻa ʻoku nau fakaʻamu ki ai ki he kahaʻu. Ko e ngaahi taʻu pelepelengesi, taʻu mahuʻinga. Pea ko e ngaahi taʻu eni ʻoku ne hanga ai ʻo tohuʻi mai ai ʻa e kahaʻu ʻo ha tamasiʻi pe ko ha taʻahine. Pea ka tonu ʻetau fakavaʻe, ʻe ʻalu hake e fānau ʻi he hala ʻoku tau fakaʻamu ke nau ʻalu ai. ʻOku ʻi ai ʻa e fiemaʻu ke tokanga lahi ki he skills ko ē kehe ange mei he fakaʻatamai. ʻOku lahi ʻetau tokanga mo ʻetau fakatafataha pē ki he ako fakaʻatamai, ka ko e konga kotoa e moʻui ʻoku fenāpasi pea ʻoku fiemaʻu ke nau ngāue fekauʻaki. Pea ko e social emotional, ko e learning, ko e ʻēlia ia ʻoku vaivai ʻaupito, fiemaʻu ke tokoniʻi ʻa e ʻilo, toe lelei ange ʻa e ʻilo fakaeloto, fakaeongo ʻa e fānau mo nau toe maʻu ange ha taukei ʻoku toe lelei ange ke feohi mo honau kaungā ako mo e kakai. Ne kamata ʻaki ʻaneafi e uike mahuʻinga ni ʻa e tui ʻe he fānau honau teunga faka-Tonga, pehē ki hono fai e ngaahi faiva faka-Tonga ʻi he holo Kolisi ʻApifoʻou. ʻA ia ne meʻa ʻi he polokalama ni ko e fakaafe fakalāngilangi ʻa Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Ko e fakaʻamu ke fakaloloto e ʻilo e fānau ki he ngaahi faiva faka-Tonga pehē ki hotau ʻulungaanga faka-Tonga. ʻI he ʻaho ni ne fakahoko ai ʻa e polokalama sipoti ʻa e ngaahi ako tokamuʻa ʻi Teufaiva, pea ko ʻapongipongi leva, ʻe fakaʻosi ʻaki ha ouau lotu ʻi he falelotu Malia Tupu ʻImakulata ʻi Maʻufanga, ko e konga pē eni hono fakaʻilongaʻi e mahuʻinga ʻo e fānau ʻi he taʻu 13 ki lalo. Kae kehe, ne fakalotolahi heni ʻa Kaitapu ki he mātuʻa tauhi fānau pehē ki he kau faiako, ke nau fai honau tūkuingata ʻi hono tokonia ʻo e fānau ko eni, ʻo tatau pē ʻi he tafaʻaki fakasino, ʻatamai mo laumālie. Kuo tali eni mo fakamoʻoni ʻa e ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, ki he ngaahi fakamatala ko ia hili ange ʻa e fakataha ʻa e kau minisitā tau maluʻi fonua ʻo e Pasifiki naʻe fai mai ki Tonga ni he māhina kuo ʻosi. Ko e ngaahi fakamatala ko eni ʻoku kau ki ai e kei tukupā ke kei fakaivia e mahuʻinga e ngāue fakataha, koeʻuhi ko e hao mo e malu e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, ʻikai ke ngata ai ka koeʻuhi ke ngāue fakataha ke talitekeʻi ʻa e ngaahi uesia ʻoku hoko ʻi he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa kehekehe pē ʻoku kau ki ai ʻa e uesia tupu mei he feliuliuaki ʻo e ʻea. Ko e fakataha ko eni ʻa e kau minisitā tau maluʻi fonua ʻo e Pasifiki ʻa ē naʻe fai mai ki Tonga ni he māhina kuo ʻosi, naʻe toe fakapapauʻi ai e mahuʻinga ʻo e fakatahaʻanga ni ke ne fakaivia mo fakaʻahiʻahi e laumālie ʻo e ngāue fakataha ʻa e sekitoa tau maluʻi fonua ʻi he Pasifiki. Pea ke pukepuke e laumālie ʻo e ngāue fakataha, ko e ngaahi pole ki he hao mo e malu ʻo e ngaahi nofo. ʻOku kau ki ai mo e fiemaʻu ke kei hoko atu ʻa e ngāue ke fakapapauʻi ʻoku kei ngāueʻi ʻa e vīsone ki he melino, hao mo e malu ʻo e ngaahi nofo ʻi he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Naʻe mahino mei he fakatahaʻanga ni e ngaahi faingataʻa ʻa ē ʻoku tuʻu lave ngofua ki ai e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, ʻoku kei fika ʻuluaki pē ai e nunuʻa kovi mei he feliuliuaki ʻo e ʻea. Naʻe fakaʻilongaʻi foki ʻi he fakatahaʻanga ni e ngāue ʻa Fisi ki he taimi ʻo e fakatamaki. Naʻe toe fakaʻilongaʻi e mahuʻinga e polokalama ako tau fakafeituʻu ko e Long Reach, ʻa ē ʻoku ne fakaivia e ngāue fakafeituʻu ʻa e vaʻa fakakautau pe tau maluʻi fonua, ʻa ē ʻoku ʻamanaki eni ke fai ʻi Papua Niu Kini he taʻu foʻou. Naʻe toe tali e fakatahaʻanga ni e palani ko ē ke fakafoʻou e polokalama ngāue pōvai, ʻa ia ko e polokalama ako tau fakafeituʻu ʻa ē ʻoku tokoni ki hono fakaivia e ngaahi ngāue fakakautau ʻi he Pasifiki. Naʻe toe tali foki e hoko atu e fakataha lahi he taʻu foʻou ʻi Nuʻusila hili ʻa hono toloi koeʻuhi ko e ngaahi fakataputapui ʻo e Kōviti 19. Naʻe toe fakatokangaʻi foki e mahuʻinga e ngāue fakafeituʻu ke aʻusia e ngaahi palani mo e fokotuʻutuʻu ngāue ʻa e Pasifiki ke hao mo e malu mo e maʻumaʻuluta ko ia ʻa e nofo. Ko e fakataha hoko e kau minisitā ki he tau maluʻi fonua mei he Pasifiki ʻe talitali ia ʻe Falanisē ʻi Niu Kaletonia ʻi he taʻu foʻou. Ko e fakataha he māhina kuo ʻosi naʻe kau atu ki ai e kau fakafofonga māʻolunga mei ʻAositelēlia, Chile, Fisi, Nuʻusila, Papua Niu Kini pehē foki ki Tonga ni mei he vaʻa tau maluʻi fonua. Ko e kau fakafofonga naʻa nau vakaiʻi e fakataha naʻe kau atu ki ai e kau fakafofonga mei Siapani, Pilitānia mo ʻAmelika. Te vakai muʻa ki he ngaahi talanoa lalahi ʻo e ʻaho. Tō folofola ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ki he ngaahi aʻusia ʻa Tonga ni tupu mei he feliuliuaki ʻo e ʻea, lolotonga e konifelenisi ʻi Sipite mo e fekau, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taimi ke mole muʻa. Kau ai e feʻauhi lova kaka niu ʻi he tokateu he taimi ʻe hake ai e peau kula. Pea sula e sino ki he sino ko ia ʻo e pekia, naʻe mālōlō ʻi Vavaʻu he ngaahi ʻaneafi tupu eni mei Haʻamama, hoko ki he fale nofoʻanga naʻe ʻi ai. Ko e kakato pē hoʻomou ʻū ongoongo mo e Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga ki he houa ni, mo e fakaʻamu ne aʻu tonu atu ki he loto fale kotoa pē. Fakamālō atu ki he tau kei feʻao mai.